Merhabalar arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde artık finaldeyiz. Avokado bebeğimizin ayakkabılarını öreceğiz. Ve ayrıca avokado tokasını öreceğiz. Taban kısmını oluşturacağız. Saçına kullandığımız Himalaya ipiyle başlıyoruz. 10 zincir çekiyorum. İkinci zincirden itibaren 8 sık iğne öreceğim. Son zincire 3 tane sık iğne örüyorum. Şimdi 7 sık iğne öreceğim. Şimdi son boşluğa 2 tane sık iğne örüyorum. Ve karşısına ilmek kaydırıyorum. Bir zincir, aynı yere batıyorum, üst sıraya çıkıyorum. İşaret ipi kullanmayacağız. Şimdi bir tane sık iğne örmüştüm. Bir tane arttırıyorum. 6 sık iğne örüyorum. Şimdi 3 tane peş peşe arttırıyorum. Altı tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırıyorum. 6 sık iğne, bir arttırma yaptım. Bir sık iğne örüyorum. Bir tane artırıyorum ve karşısıyla birleştiriyorum. İlmeği kaydırarak. Şimdi 2 sık iğne örüyorum. Bir tane ördüm. Bir tane artırıyorum. 6 sık iğne örüyorum. Şimdi bir tane artırıyorum. Bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne,
Şimdi bir tane arttırıyorum. Toplam 4 kez arttırmış oldum. Şimdi 7 sık iğne örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Burada artırma ile bitirmiştik. Şimdi tığımıza 2 tane böyle ilmek kalıyor ve renk değiştiriyoruz. Yalnız şu ipi öne alıyoruz. Bu iple daha sonra çalışacağız. Şimdi arka kısımdan bakın, blok kısmından ilmeği kaydırıyorum. Bir zincir. Şu ipi de biraz alttan yürütmek istiyorum. Şimdi blok kısmından, arka kısımlardan toplam 33 sık iğnemiz oldu. 33 sık iğne öreceğiz bir sıra. Tamamlayalım. Son ilmeğimi de örüyorum ve karşısıyla ilmeği kaydırarak birleştiriyorum. Aynı yere batıyorum. Şimdi böyle olarak örmüştük. 33 33 sık iğne örmüştük. Bundan sonra 33 sık iğne 3 sıra örüyoruz. 3 sıra 33 sık iğne ördüm. Şimdi burada karşısıyla birleştiriyorum. 8 sık iğne öreceğim. Bir tane ördüm. 8 sık iğne ördüm. Şimdi 8 tane eksiltme yapıyorum. Sekiz eksiltme yaptım. Şimdi 2 tane sık iğne örüyorum. Ve 16 zincir çekiyorum. On altı zincir çektim. İkinci zincirden itibaren sayıyorum 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Altıncıya batıyorum. İlmeği kaydırıyorum. Sonra ikilerine de ilmeği kaydırarak devam ediyorum. 2 tane şimdi kaydırdım. 3 4 5 6 7 8 9 tane ilmeği kaydırdım ve buraya batıyorum. Bakın ilk sık iğneye batıyorum. Buradan devam ediyorum. Bir tane sık iğne ördüm. 2 3 4 5 6 7 sık iğne ördüm. İlmeği kaydırıyorum. Buradan bakın tek olan ilmeklerle çalışacağız. Bir tane zincir çekiyorum. İlk zincirden bakın ilmek kaydırıyorum. Böyle gevşek şekilde sıkmadan sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Taban kısmı tamam. Şimdi burayı dolduracağız ama 1,5 metre kadar bir ip alıyoruz ve bunun tek katını çıkartıyorum. Bunu çıkartıyoruz. Bakın 4 katlı çalışacağız. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Buradaki boşluğa batıyorum. Ve bu boşluğu dolduruyorum. Buradaki boşluğu 9 kez doldurdum. Küçük bir düğme dikeceğim için ilik kısmını bu kadar yaptım. Ve karşısıyla birleştireceğim. Sağ ve sol ayakkabı aynı şekilde örülüyor. Bir değişiklik yok. Sadece bu bağ kısımları farklı yönde. Şimdi bu sağ ayak için ayakkabı bağının yerini ayarlayacağız. Burada bakın yine 3 tane blok kısmından blok kısmını ördük. Daha sonra üst sıra 33 sık iğne ördük. Şimdi buraya geldim. Bakın bir tane sık iğne ördüm. 2 3 4 5. Şimdi 16 zincir çekelim.
İkinci zincirden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sonra tek 6 ilmek kaydırarak devam ediyorum. Şimdi ilk sık iğneye batıyorum. Üst sık iğne öreceğim. Bir tane ördüm. 8 sık iğne eksilteceğim. Sekiz sık iğne eksilttim. Şimdi devam ediyorum sık iğnelerime. Bir tane ördüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Karşısıyla birleştiriyorum. Ayakkabı yapımımız bu kadar. Şimdi avokado tokasını yapacağız. Öncelikle sihirli halkanın içerisine 7 sık iğne örelim. İlmek kaydırarak birleştiriyorum. Aynı yere bakın. Buraya çift batacağım. Burayı artırmış olacağım. Şimdi 2 sık iğne öreceğim. Bir tane arttırma. Tekrar 2 sık iğne öreceğim. Bir tane arttırma. Bakın burada arttırmayla bitirmeden, yani bu tığımda 2 tane kalınca açık renge geçiyorum. Açık yeşil. Bu fıstık yeşiliydi. Şimdi arka lobdan, bakın, blok kısmında birleştiriyorum. Ve buraya da çift batacağım. Bir tane arttırdım. Şu ipi biraz alttan yürüteceğim. 2 tane sık iğne örüyorum. 2 tane sık iğne ördüm. Şimdi 4 tane peş peşe arttıracağım.
Birinci arttırmam, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Şimdi 2 tane sık iğne örüyorum ve bir tane arttırıyorum. Şimdi karşısıyla ilmek kaydırarak birleştirdim. Bir zincir. Bu ipi koparmadan 1,5 metre kadar bir ip hazırlıyoruz ve ondan sonra koparıyoruz. Şu arkadaki ipleri birbirine bağlayıp bunları, evet, artık kahverengi iple de işimiz kalmadı. Bunları birbirine bağlayalım. Bunlar zaten içeride kalacak. Şimdi bakın, şurada arttırma yapmıştık. Oradan batıyorum. Bu ipimi buradan çıkartıyorum. Bir zincir, dibine bir tane sık iğne ördüm. Şimdi bakın, burası değil. Şuraya batıyorum. Hemen yanındakine. Buraya da bir sık iğne ördüm. Ve şuradaki arttırma var, bakın. Oraya da sık iğne örüyorum. 3 tane sık iğnem oldu. Bir zincir. Bu ipimi şöyle uzun bırakıyorum. Yani çekiyorum. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Buraya geldim. Buradan bakın, bu şekilde ve bir zincir çekip hemen önündeki sık iğneye batıyorum. 1, 2, tekrar bir zincir çekiyorum. Onu uzunca içinden çekerek çıkartıyorum ipime. Tekrar başa dönüyorum, bakın. Ve tekrar bu ipi buradan çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum ve buraya batıyorum. Bakın. Buradaki sık iğneme batıyorum. Şimdi tekrar aynı yere batıyorum. Aşağı inebilmek için, bakın. Ve her deliğe batıyorum. 20 tane olacak. Her deliğe batarak devam ediyorum. Şimdi bu baştakine de batıyorum, bakın. Buradakiyle birlikte 20 olacak. 20 sık iğne.
Bir zincir, bu tamam. Şimdi bir tane de yeşil öreceğiz. Yeşili de aynı sayılarda örüyoruz arkadaşlar. Aynı sayılarda. Fakat arkasını tamamen yeşil yapıyoruz. Şimdi burayı da tekrar birlikte yapalım. 7 sık iğne yapıyorum. Yine ilmek kaydırarak birleştirdim. Dibine bakın bir tane battım. Bir tane daha batacağım. Çift yapacağım. Şimdi 2 tane sık iğne, bir çift. 2 defa yapacağız. Bu birincisi. Bu ikincisi. 2 sık iğne bir arttırma yaptım. Şimdi burada karşılıklı ilmekleri yine birleştiriyorum. Bakın dibine yine çift yapıyorum. Sonra 2 tane sık iğne, 4 tane peş peşe arttırıyorum. Şimdi 2 tane sık iğne örüyorum. Bir tane arttırıyorum ve karşısıyla birleştiriyorum. Bir zincir. Burada 2 metre kadar ip bırakalım. Çünkü bu yeşilin bir sırası fazla olacak. Şimdi bakın bıraktım 2 metre kadar. Yine buradan bakın şu arttırma yaptığımız yerden ipimi çıkartıyorum. Bir zincir, dibine sık iğne örüyorum ve yanındaki değil, bunun yanındakine batıyorum. İkincisi ve 3. Şurada arttırma yaptığımız yer. Şimdi bir zincir, yine bu ipimi çıkartıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Buradan ipimi çok sıkmadan bakın şöyle yine bir zincir, dibine batmıyoruz. Önce temeli oluşturduk. Şimdi yanındakine batıyorum. 2 tane. Gittikçe ilmeklerimiz azalacak. Bu kısım ilk başlangıç kısmı 3 sık iğneydi. Şimdi 2 sık iğne indirdik. Şimdi yine ipi çekiyorum. Tekrar başa dönüyorum. Bir zincir ve hemen yanındakine batıyorum yine. Bakın şu şekilde. Yanına çift batıyorum. Aşağı inebilmek için.
Şimdi her deliğe batıyorum. 20 tane sık iğne olacak. Ve karşısıyla bakın şu başlangıç yeriyle birleştiriyorum. Bir zincir. Şimdi buna karşılıklı bunu birleştireceğiz. Şimdi bakın burada hemen şurasıyla bunun arka lobdan yani blok kısmından alıyorum. Bakın öncelikle şu başlangıç yeriyle burayı birleştirdim. Şimdi buradan başlıyorum. Yanından şu şekilde bakın. Hemen sık iğneleri karşılığı olan sık iğnelere batıyorum. Karşısını bu şekilde sadece bu açık renk olanı blok kısmından alıyorum. Arkasını tam alıyorum. Karşılığı zaten hemen denk geliyor. Burayı tam kapatmadan buraya elyaf yerleştiriyorum. Bunu da içerisine yerleştiriyorum. Bakın bunu içine yerleştirelim. Biraz elyaf koyalım. Elyaf yerleştirdim. Şimdi açık olan kısmı kapatıyorum. Yine arkadan şöyle şimdi buradaki ipimizi koparmıyoruz. Bu burada duruyor ve açık renk iple, açık yeşille bakın tam şöyle
ortalıyorum. Tam burası. Buradan çıkacağım. Şöyle. Evet, tam burası iyi. Buradan çıkalım. Bu ipin boyunca aynı uzunlukta. Şimdi buraya batıyorum. Bakın. Buradaki ipi üstten atarak zinciri çekiyorum. Buradaki yeşil ipimiz bitene kadar zincirlerimizi çekmeye devam edelim. Biraz daha. Bu ip bitene kadar çekelim. Şimdi buradan hemen şöyle ayarlıyorum. Bakın. Buradaki yeşil ipi aradan geçiriyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde örüyoruz. Daha sonra buradaki ipi yeşili içeriden gizleyeceğiz. Avokado bebeği yapımı bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.